الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вайна тахан хьатӀабена чакхбаьнна бала болаш бодаш РабиӀул-Аввал бутт ба. Укх бетта чухь вайна массанена ма харра, бусалба наха, массанена ма харра, бусалба наха, иман долча наха, укх чухь гучаяьнна йолаш йола событи, укх чухь гучабаьнна болаш бола болх, укх РабиӀул-Аввал бетта чухь дунен чухь даьнна долаш дола дегӀал, дезагӀа долаш кхы дегӀ гучадаьнна дац. Укх чухь гучабаьнна болаш белхал, безагӀа болаш, толашагӀа болаш болх гучабаьнна бац. Укх чухь гучадаьнна долаш дола ниӀматал доккхагӀа долаш дола ниӀмат гучадаьнна дац. Из ниӀмат, из дегӀ фуд? Вайна Дала къахетамна вайта волаш вола, вайна совгӀата бенна болаш бола къахетам ба-кх вай пайхамар, عليه أفضل الصلاة والسلام. Из пайхамар бусалба наха даим дукха везаш ва-кх. ХӀана? ХӀана аьлча, из пайхамар бахьан долаш, عليه الصلاة والسلام, дин дайзад вайна. Из пайхамар бахьан долаш, цу пайхамара гӀолла даьнна, Дала бусалба даьд вайна. Из пайхамар бахьан долаш Даьла цаӀ вар дайзад вайна, нийса никъ байзаб вайна. Из пайхамар, عليه الصلاة والسلام, тилар чухьара арадаьха, нийсача наькъа тӀа даьхад вай цу пайхамара гӀолла даьнна, عليه الصلاة والسلام. Из пайхамар бахьан долаш Даьлаца новкъост ветташ долаш дола хӀама вайгара Дала цунах лорадаь, ше цаӀ веш болаш болча наькъа тӀа даьхад вай. Вай тахан ду дийцача, дийца а даргдоацаш, аьлча, аьнна а даргдоацаш, сайя а даргдоацаш, из пайхамар бахьан долаш, عليه الصلاة والسلام, доккхий ниӀматаш кхаьчад вайга. Из пайхамар бахьан долаш дукха дикаш кхаьчад вайга. Из пайхамар ше эггара доккхагӀа долаш дола дика, эггара доккхагӀа долаш дола ниӀмат да Дала вайна денна долаш дола. Цудухьа пайхамарца даиман сакъердалуш ба бусалба нах. Диззача шера ба, шоай мел бахача хана ба, пайхамар дукха везаш ба, пайхамар хьамсара волаш ба. ТӀаккха къаьстта ер РабиӀул-Аввал бутт хьатӀабоагӀача хана дукхагӀа сакъердалу, дукхагӀа самукъадоал бусалба наьха. ХӀана? ХӀана аьлча, цу РабиӀул-Аввал бетта чухь дукхагӀа болаш болча Ӏаламнаха аьнначунна тӀа а дийгӀа, РабиӀул-Аввал бетта чухь дунен чухь ваьнна да. Цу РабиӀул-Аввал бетта чухь дунен чухь валар Элча, عليه الصلاة والسلام, хинна да. Из РабиӀул-Аввал хьатӀабоагӀача хана чӀоагӀа сакъердалу бусалба наьха. Къаьстта цул тӀехьагӀа кхы а чӀоагӀа сакъердалу 12-гӀа ди РабиӀул-Аввал бетта, 12-гӀа ди хьатӀадоагӀача хана. ХӀана? ХӀана аьлча, Ӏаламнаха толаш йолча мненена тӀа а дийгӀа, 12-гӀча дийнахьа, оршот дийнахьа, 12-гӀча дийнахьа из дунен чухь ваьннав аьнна да, عليه الصلاة والسلام. Сакъердалуш ба бусалба нах. Даиман сакъердалу, къаьстта РабиӀул-Аввал бетта чухь сакъердалу, кхы а 12-гӀча дийнахьа сакъердалу. ХӀана аьлча, из сакъердалуш хилалаш аьнна вайна Дала тӀа а диллад Къуръан чухь. ХӀана аьлча, Дала Къуръан чухь йоах вай пайхамарга, عليه أفضل الصلاة والسلام: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون». ДӀаала Ӏа нахага, Дала шоашта даь долаш дола дика бахьан долаш, Дала шоашта бенна болаш бола къахетам бахьан долаш, цу диканца, цу къахетамца сакъердалуш, самукъадоалаш хилалаш. Из шун самукъадалар, цу белхашца самукъадалар, е деррига дуненал, укх дунен чухь оаш мел гулдеш долча хӀамал дикагӀа да шоана. ТӀаккха шоана денна долаш дола дика, шоана бенна болаш бола сакъердам яха къамаьл, Даьла къамаьл, Дала Ӏаламнаха цунах маӀан даьд. Фу яхар да из? Дала шоана денна долаш дола дика яхачох ловш дар фуд? Дала шоана бенна болаш бола къахетам яхачунах ловш дар фуд? Цунах ловш дар да дуккха Ӏаламнаха тайп-тайпара дийцад. Иштта цхьаболчар динул ислам да, Къуръан да яхад, цхьаболчар кхыча тайпара дийцад, кхыча тайпара дийцад, тайп-тайпара мненеш йоалаяьй. Иштта цу мненешта юкъе мнени я боккхача Ӏаламнаха, масала, Аль-Бахьрул Мухьит яхача жайна чухь Ибну Хьайян яхаш волаш волча, Тафсир Ӏилман Ӏаламнаха, боккхагӀа болча Ӏаламнаха, Ӏалам саг ва Ибн Хьайян. Цо йоах укх тафсира чу: из Дала бенна болаш бола къахетам, Дала шоашка даь долаш дола дика яхачунах ловш дар фуд? Уж Ӏодувцача метте йоах цо: وقال ابن عباس, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса аьлар йоах: فيما روى الضحاك عنه. Даххьако цунах дийца долаш долча къамаьлагахь. Даххьако аьлар, Ибн Ӏаббаса аьннад аьнна: قل بفضل الله яхачунах, الفضل, дика яхачунах ловш дар, العلم, Дала шоана денна долаш дола Ӏилма да шоана. Цу Ӏилманца сакъердалуш хилалаш Дала даиман. Цу Ӏилманца самукъадоалаш хилалаш даиман. والرحمة, قل بفضل الله وبرحمته. Цу Дала шоашка беннача къахетамца самукъадоалаш хилалаш яхачунах, рахьмат, къахетам яхачунах ловш дар фуд? محمد صلى الله عليه وسلم. Масса долаш долча хӀамал везагӀа ваь, толашагӀа ваь, кхелла волаш вола Мухьаммад ва шоана, عليه أفضل الصلاة والسلام. Цудухьа вайна ховш дар фуд, вайга Дала йоах: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Дала шоашка даьча дика бахьан долаш, шоашка даь долаш дола, шоашка бенна бола къахетам бахьан долаш, цу къахетамца, цу диканца сакъердалуш хилалаш, даиман из дагадоагӀаш хилалаш, цунца сакъердалуш хилалаш, цунна чам болаш, сакъердам болаш хилалаш. Иштта цунах ловш дар, къахетам яхачунах ловш вар вай пайхамар ва аьнна, عليه الصلاة والسلام, цхьаькха Рухьул-МаӀани яхача жайна чу. Имам Алусичо цу тайпара къамаьл даьд. Имам Алусичо цу къамаьла, Даьла къамаьла, цу Къуръан аята тафсир деча метте йоах: وأخرج أبو الشيخ عن ابن عباس. Абу Шейх ал-Асфаханичо Ибн Ӏаббаса цӀерагӀа дийцар йоах, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена, أن الفضل, фадл, дика яхачунах ловш дар, العلم, Ӏилма да шоана, والرحمة яхачунах ловш дар محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад ва шоана. ТӀаккха дӀахо, къамаьл дӀахо дӀадодаш йоах укх Алусичо: والمشهور, хазар, массанена довзаш дар. Массанена довзаш дар, гӀордаьннар фуд, وصف النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара куц дар да, بالرحمة, из пайхамар къахетам ба аьнна, хӀана аьлча Дала Къуръан чу: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Хьо Дала ший Ӏаламашта, деррига Ӏаламашта, не цу духьал адамашта, адамашта, жинашта, малейкашта, боккхарашта, хьайбашта, масса долаш долча хӀамашта бахта болаш бола къахетам ба хьо, йоах Дала Къуръан чу. Цудухьа цу къахетамца, из пайхамар яхаш болаш бола къахетамца сакъердалуш хила аьннад вайга. Пайхамаро ше аьннад, عليه أفضل الصلاة والسلام, сахьихь долаш долча хьадисагахь, Абу ХӀурайрата дийца долаш дола хьадис да-кх из: يا أيها الناس, ва нах, إنما أنا رحمة مهداة. Со адамашта Дала совгӀата бенна болаш бола къахетам ба шоана, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. СовгӀата, вайна Дала денна долаш дола совгӀат да из. Вайна Дала бенна болаш бола, совгӀата бенна болаш бола къахетам ба из. Иштта цу къахетамца сакъердалу бусалба наьха даиман. Цу къахетамца самукъадоал бусалба наьха даиман. Къаьстта тхьовра ма аллара, РабиӀул-аввал бетта чу самукъадоал, къаьстта 12-гӀча дийнахьа самукъадоал. Цу иштта шоай самукъадоаларга хьежжа, из РабиӀул-аввал бутт хьатӀа ма бийнгехь, наха цу дийнахьа из Дала шоашта бенна болаш бола къахетам, шоашта денна долаш дола дика дагадоагӀаш, цу дикан духьал, цу диканца сакъердалуш, цу дикан, цу къахетамца сакъердалуш, нах вӀашагӀтехий, яа хӀама оттий, Къуръан дешаш, салот дуллаш, Даьла хьоахавеш, иштта, цхьацца пайхамар, عليه الصلاة والسلام, вахарах, леларах, цу дунен чу волча хана гучаяьнна йолаш йола белгалонаш ювцаш, байташца, уж байташ ешаш, АллахӀа хам беча оагӀорахьа наькъаш леладу. ТӀаккха иштта из болх лелабар, из Дала шоашта денна долаш дола дикан духьал хам беш, из болх лелабар цхьацца къамаьлаш да хул. Из цу тайпара болх лелабаь бац, хьалха лелабаь бац, пайхамара заман чухь лелабаь бац, асхьабий заман чухь лелабаь бац. Цудухьа из бидӀат да. Пайхамаро, عليه أفضل الصلاة والسلام: إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار, аьннад. Керда гуча мел доахаш долаш дола хӀама бидӀат да шоана. БидӀат мел долаш дола бидӀат тиллар да шоана, тиллар мел долаш дола тиллар жожагӀате чухь мара соцаргдолаш дац шоана, аьнна. Цу тайпара къамаьл даьд пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа из бидӀат да, из тиллар да, пайхамара заман чухь леладаь ца хилча, асхьабий заман чухь леладаь ца хилча, вай из леладе бокъо яц, вайна дукхагӀа пайхамар веза яхар харцо я. Нагахь санна из леладе дезаш хинна даларе, из леладе мегаш хӀама хинна даларе, из маьл болаш хӀама хинна даларе, цар леладергдар из. Вай вӀашкара хӀама кхеллад вай, бидӀат кхеллад вай, тиллар кхеллад вай, тиллар да вай леладер, тиллар чухь да вай яхаш. Цу тайпара моттиг хӀамаш нийслу. ХӀана аьлча цу пайхамаро аьнна долаш дола къамаьл, цу къамаьлаца хьукам деш. ТӀаккха вайна массанена ха дезаш да-кх пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь долаш дола къамаьл. Нагахь санна цу пайхамаро даь долаш дола къамаьлах Ӏаламнаха фу аьннад? Нагахь санна из пайхамара къамаьл: «الحديث مضلة إلا للفقيه», аьннад Суфьян ибн Ӏуяйната. Хьадис тиллар да шоана. Из хьадис нийса применить де ховш, цун нийса деш ховш, цун нийса маӀан даккха ховш Ӏалам саг хьо веце, тиллар да хьона из хьадис, хӀана аьлча цу тӀа гӀолла Ӏа харца маӀан даьккхача, пайхамара лайна доацаш дола къамаьл Ӏа дича пайхамаро аьннад аьнна. Пайхамара аьнна доацаш дола хӀама аьнна хул хьо, харца нах чубига хул хьо, тулвенна хул хьо, нах тулбеш хул хьо. ТӀаккха цудухьа вай фу дергда, вайга Дала нагахь санна из иштта моттиг шоашта хьанислой, вайга Дала йоах Къуръан чухь: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Нагахь санна шоашта ца хой, Ӏаламнахага дӀахаьтта хаьттий. Ӏаламнаха фу йоах хьажа. Масала, цу хьадисо, из хьадис дуккхача сборникашка даьхкад. Из цу хьадиса дуккхача Ӏаламнаха шархь даьд, дуккхача Ӏаламнаха анализ яь, разобрать даьд, къоастадаьд, шоай даьшхад. Цудухьа из даьшха болаш бола Ӏаламнах, из дийца болаш бола Ӏаламнах, цунах къамаьл даь болаш бола Ӏаламнах, из мичахьа денад, мишта денад, из цунах ловш дар фуд, ховш болаш бола Ӏаламнах дӀахаьтта-хаьтта болх бергба-кх вай Дала ший Къуръан чу яхача. Масала, цунах къамаьл даь Ӏаламнах эзараш, эзараш, эзараш ба, боарам боацаш дукха Ӏаламнах ба. Царна юкъера цхьаболаш бола Ӏаламнах белгалбаьха, цхьаболча Ӏаламнаха даь долаш дола къамаьл дувцаргда вай хӀанз. Масала, «كل بدعة ضلالة», масса дола бидӀат далалат да аьнна, ма дарра маӀан Ӏа цунна хьакхетадича, бидӀат керда гучадаьккха мел долаш дола хӀама, пайхамара заман чухь, асхьабий заман чухь хинна мел доацаш дола хӀама, керда гучадаьккха хӀама хул-кх из. Иштта керда гучадаьккха мел долаш дола хӀама бидӀат да, бидӀат мел долаш дола бидӀат далалат да аьнна пайхамаро алар, из керда гучадаьккха мел долаш долча хӀаманах ловш дар. Масса долаш дола хӀамаш да уж, дика царех хьадоале, во царех хьадоале, шарӀан тоам беш дале, тоам беш деце, Къуръана, сунната духьал дале, духьал деце, ше доллача тайпара из выражени «كل بدعة ضلالة», бидӀат мел дола бидӀат далалат да шоана яхаш дола къамаьл ше ма дарра обобщённо кхетаде дезаш да хьогӀ из. Или конкретно цхьадола бидӀаташ, цхьадола керда хӀамаш да хьогӀ цунах ловш дараш, хӀана аьлча Ӏаламнаха аьннад, выражени общем, обобщённо хьайоагӀе, ловш дар конкретно хӀамаш хул, хӀана аьлча цу тайпара выражени Къуръан чу, суннат чу дукха я, обобщённо хьааьнна, ловш дар конкретно хӀама долаш. Цудухьа Ӏаламнахага хоаттаргда вай, иншааллахӀ, цунах ловш дар, цу деррига бидӀат, масса дола бидӀат да, далалат да аьнна пайхамаро аьнначунах ловш дар. Масса долаш дола керда гучадаьха хӀамаш да уж или определённо категори хӀамаш да цунах ловш дараш. Масала, Абу Сулайман аль-Хаттаби яхаш волаш волча Ӏаламсаго йоах «МаӀалиму ссунан» яхача жайна чу. Абу Дауд суннашта шархь даь долаш дола жай да-кх из цо яздаь. Цу чу йоах цо: «كل محدثة بدعة» яхачунах ловш дар, «فإن هذا خاص في بعض الأمور دون بعض». БидӀат, керда гуча мел даьккха долаш дола хӀама бидӀат да шоана яхачунах ловш дар, цхьадола хӀамаш да хьона цунах ловш дараш. «وكل شيء أحدث على غير مثال أصل من أصول الدين». Дина бохамех цхьан бухана тӀехьа, цхьан бухана тара доацаш гучадаьккха дола хӀама. «وعلى غير عبارته وقياسه». Цу дина къамаьлашта, Къуръана, сунната тара доацаш гучадаьккха хӀама. Цу дино Ӏооттаяь йола правилашта, нормашта, соответствовать деш доацаш гучадаьккха хӀама, فهو بدعة, из бидӀат да хьона, йоах. وأما ما كان منها مبنيا على قواعد الأصول, цхьабакъда царех усул дина правилашта тӀа а дегӀа, ومردودا إليها, цу дина правилашка хьежжа нийсдаь, гучадаьккха долаш дола хӀама, فليس ببدعة, бидӀат дац хьона, ولا ضلالة, далалат дац хьона. Цудухьа укханах Абу Сулайманул ХаттӀабечо хьаяхачох вайна укханах хьагучадоалаш дар фуд? إن كل محدثة بدعة, хӀара керда гучадаьккха мел дола хӀама бидӀат да хьона яхачох ловш дар, ший долча тайпара обобщённо кхетаде йиш йолаш дац, определённый категори хӀамаш да керда гучадаьха. Уж малагӀаш да аьлар вай, нагахьа санна цхьаккха динца соответствовать деш из деце, Къуръана, сунната къамаьлашта соответствовать деш из деце, нагахьа санна дина правилашта соответствовать деш из деце, тӀаккха бидӀатун далалат да из, а нагахьа санна соответствовать деш дале, дац. ТӀаккха иштта, масала, ДжамиӀул Ӏулум вал Хьикам яха жай да Ибн Раджаб ал-Хьанбалечун. Ибн Раджаб ал-Хьанбали иштта цу хьадиса ший тафсир деча метте, цу хьадиса ший къамаьл деча метте Ибн Раджаб ал-Хьанбалес йоах: إياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة яхачунах ловш дар تحذير للأمة, уммата кхерам балар да хьона из, من اتباع الأمور المحدثة المبتدعة, керда гучадаьха, керда кхелла долаш дола хӀамашта тӀехьа ма довла аьнна, цунна тӀехьа довлара кхерам балар да хьона из. وأكد ذلك, из къамаьл кхы а тӀехьа чӀоагӀа дир пайхамаро, йоах: كل بدعة ضلالة, бидӀат мел долаш бидӀат далалат да хьона. ТӀаккха йоах укхо Ибн Раджаб ал-Хьанбалес: والمراد بالبدعة, бидӀат яхачунах ловш дар, ما أحدث, керда гучадаьккха хӀама да хьона, مما لا أصل له في الشريعة يدل عليه, шарӀангахьа цу хӀаман тӀанийсве вӀалла бух боацаш цхьаккха тайпа. وأما ما كان له أصل من الشرع يدل عليه, цхьабакъда нагахьа санна шарӀангахьа цунна тӀанийсве бух бале, فليس ببدعة شرعا, шарӀан меттагахьа цунах бидӀат алац хьона. Керда гучадаьккха из хӀама дале, шарӀан меттагахьа цунах бидӀат алац хьона. ТӀаккха укх шинне Ӏаламсага къамаьлах вайна хьаховш дар фуд? كل بدعة ضلالة яхаш дола къамаьл, общем, из обобщённо хьадена дале, цунах ловш ший долча тайпара кхетаде йиш йолаш дац из къамаьл, йоах цар. Цхьа долаш дола керда гучадаьккха хӀамаш да хьона уж, малагӀа шарӀангахьа вӀалла бух боацаш. Общем, шарӀано дика лаьрхӀа долча хӀамашта юкъе чудоагӀаш доацаш, шарӀангахьа вӀалла пайда хьабоалаш доацаш, шарӀан правилаш, шарӀан нормашта, Къуръана, сунната соответствовать, цхьаккха тайпара соответствие йоацаш, гучадаьха дола хӀамаш да хьона уж. ТӀаккха, значит, цунах вайна хьаховш дар фуд? Нагахьа санна цу Къуръана, сунната соответствовать деш хуле, пайхамара заман чухь хинна деце, асхьабий заман чухь хинна деце, нагахьа санна дина асл, дина бух цунгахьа бале, цу хӀамангахьа бале, хьалхарча заманашкахь хинна деце, значит, дика хӀама лоархӀаш дий из? ТӀаккха нагахьа санна цунгахьа бух беце, нагахьа санна соответствовать деш из дале, дика хӀама да из, соответствовать деш из деце, во хӀама да из, хьалхарча заманашкахь из хинна деце, аьнна, цу тайпара къоастам баьбий тӀаккха къаьгга Ӏаламнаха аьлча, масала, Манакъибул имам ШафиӀий яха жай да имам Байхьакъечун. Имам Байхьакъечо йоах, имам ШафиӀо аьлар, Ар-РабиӀ ибн Сулайман яхаш хиннав имам ШафиӀий, мутаӀалим волаш, имам ШафиӀий новкъост хиннав РабиӀ ибн Сулайман. Мисре из дӀавахачул тӀехьагӀа, Мисре цо гучадаьккха дола керда мазхӀаб, из мазхӀаб дӀаяздеш, из мазхӀаб доаржадеш хинна болча, цунна уллув хинна болча Ӏаламнахах саг ва из. Цу Ар-РабиӀ ибн Сулаймано аьлар аьнна, Байхьакъечо дувц. Имам ШафиӀийс аьлар йоах: قال عن الربيع ابن سليمان. РабиӀ ибн Сулайман ва Ӏо, РабиӀах цӀерагӀа дийцар Байхьакъечо. قال, цу РабиӀо аьлар: حدثنا الشافعي, ШафиӀийчо дийцар тхона. قال, аьлар ШафиӀийчо: المحدثات من الأمور ضربان. Пайхамара заман чухь хинна доацаш, асхьабий заман чухь хинна доацаш дола хӀамаш шин тайпа да шоана. Валлахь, шин тайпа да шоана. ЦаӀ малагӀа да, أحدهما, цу шиннех цаӀ, ما أحدث يخالف كتابا أو سنة أو أثرا أو إجماعا. Керда гучадаьккха хӀама да хьалхарча заманашка хинна доацаш. Къуръана духьал долаш, сунната духьал долаш, пайхамара, асхьабий къамаьла духьал долаш, Ӏаламнаха баьча барта духьал долаш. فهذه البدعة الضلالة, ер тиллар да шоана, аьлар йоах. Ер во бидӀат да шоана, тиллар лоархӀаш долаш дола бидӀат да шоана. Нагахь санна Къуръана, сунната, иджмаӀа, асара духьал дар. والثاني, шоллагӀдар, ما أحدث من الخير, пайхамара заман чухь, асхьабий заман чухь хинна доацаш гучадаьккха дика хӀама да. Ал цар заман чухь хинна доацаш, йоах имам ШафиӀе. Гучадаьккха дика хӀама да, لا خلاف فيه لواحد من هذا. Вай Ӏадийца Къуръана духьал доацаш, сунната духьал доацаш, пайхамара, асхьабий къамаьла духьал доацаш, иштта иджмаӀ, то есть Ӏаламнаха барт баь, соцадаь долча хӀаман духьал доацаш дар. وهذه محدثة غير مذمومة. Ер керда гучадаьккха хӀама да хьона, цхьабакъда во лоархӀаш хӀама дац цун, дика лоархӀаш хӀама да хьона. ТӀаккха иштта керда гучадаьккха дола хӀама, пайхамара заман чухь хинна доацаш, асхьабий заман чухь хинна доацаш, керда гучадаьккха хӀама, иштта цу шин категоре декъалуш да из, дика долаш да, во долаш да, аьнна, имам ШафиӀе из декъалуш да ма аьлар. Нагахь санна дӀахо Ӏаламнах йоах. Иштта кхы Ӏаламнах аьннадий аьлча, ераш иштта аьнна, эзараш Ӏаламнах ба, са яа воацаш. Цхьабакъда цхьабараш ба-кх вай хьахьоабер. Масала, имам Навави ва. Имам Нававечо «Тахзибул асмаъ вал лугъат» яхача жайна чухь йоах, из бидӀат дувцаш долаш долча раздела чухь. البدعة, бидӀат яхар, في الشرع, шарӀангахь, Дала дайта долча шарӀий меттагахь бидӀат яхар фуй, هي إحداث ما لم يكن في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамара заман чухь хинна доацаш, тӀехьа ӀойоагӀача заманашкахь керда гучадаьккха дола хӀама да из. وهي, из бидӀат. Иштта керда гучадаьккха, пайхамара заман чухь хинна доацаш, керда гучадаьккха долаш дола из хӀама, منقسمة, декъалуш да, إلى قسمين, шин декъе, حسنة وقبيحة. Дика долаш да, во долаш да. ТӀаккха цунах хьахов вайна бидӀат маца долаш дола хӀама, бидӀат цхьан категоре доацилга, шин категоре долга, дика, во. Иштта, масала, Ибну Таймийс ший тӀехьа аьннад, «موافقة الصريح المعقول للصحيح المنقول» яхаш долаш долча жайна чухь. Цо йоах, иштта ше дувцаш долча масъалатагахь, масала, пайхамара заман чухь, асхьабий заман чухь, джисм да Даьла, дегӀ да Даьла яхаш дола къамаьлаш хинна деце а, из тайпара хӀама аьлча, бидӀат хулий цох аьлча, из цу метте бидӀат дийкъад укхо. فإن ما خالف النصوص. МоллагӀа дола хӀама, йоах цо, пайхамара заман чухь хинна доаца, асхьабий заман чухь хинна доаца, оалаш дола къамаьл дале, хьабеш бола болх бале, ما خالف النصوص, Къуръанаи суннатаи духьал доагӀаш, Къуръанцеи суннатацеи гӀорталуш долаш хьадоагӀаш дола хӀама, فهو بدعة, бидӀат да хьона, باتفاق المسلمين, берригача Ӏаламнаьха барт тайна духьал дале. وما لم يعلم أنه خالفها, цу Къуръанаи суннатаи духьал доагӀаш доацаш нагахь санна хьаденар, цу духьал доагӀаш да аьнна, вӀалла гучадаьнна доацаш дола хӀама, فقد لا يسمى بدعة, цу мо долаш долча хӀаманах бидӀат аьнна цӀи яьккхац хьона, йоах цо. Нагахь санна духьал доацаш из дале, керда гучадаьккха из дале, пайхамара заман чухь, асхьабий заман чухь хинна деце. ХӀана аьлча дӀахо дӀавода Ибну Таймий. Цо йоах, قال الشافعي, цо аьлар, البدعة, тхьовра Байхьакъечо даь долаш дола къамаьл да укхо хьадер. قال الشافعي, цо аьлар, البدعة بدعتان, бидӀат шин тайпа да хьона. بدعة خالفت كتابا أو سنة أو إجماعا أو أثرا عن بعض أصحابه صلى الله عليه وسلم. Е бидӀат да хьона цаӀ Къуръана духьал долаш, сунната духьал долаш, иджмаӀа духьал долаш, пайхамара асхьабий, عليه الصلاة والسلام, цӀерах хьадаьхка долаш долча къамаьлах цхьан къамаьла духьал долаш, فهذه بدعة ضلالة, ер бидӀат да, далалат дола бидӀат да хьона. وبدعة, цхьаькха а тайпара бидӀат да хьона, бидӀат яхар фуй аьлар вай, керда гучадаьккха хӀама да-кх из, пайхамара заман чухь, асхьабий заман чухь хинна доацаш. وبدعة, бидӀат да, لم تخالف شيئا من ذلك, хӀанз вай хьадийца Къуръана духьал доацаш, сунната духьал доацаш, иджмаӀа духьал доацаш, тӀаккха пайхамара цӀерагӀа, пайхамара асхьабий цӀерагӀа хьадаьхка долаш дола къамаьлаш духьал доацаш дар, فهذه قد تكون حسنة, из мо дар ма хьасанат хул хьона, дика бидӀат хул хьона, дика хӀама хул хьона из, леладе йиш йолаш, аьлар цо. ТӀаккха из хӀана да аьлча, لقول عمر, Ӏумара къамаьл бахьан долаш да-кх, نعمت البدعة هذه, ер дика бидӀат да аьнна Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, таравихь ламаза берригаш вӀашагӀтеха, цхьан имама тӀехьа таравихь ламаз де ший дӀаоттабича, цу метте ер дика бидӀат да-кх аьнна аьлар Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба. Цу тӀа гӀолла дани дика бидӀати, во бидӀати долга хьахайтар. ТӀаккха йоах Ибн Таймийяс: هذا الكلام, ер къамаьл, أو نحوه, из мара дола къамаьл, رواه البيهقي, Байхакъичо дийцад, بإسناده الصحيح في المدخل, Мадхал яхача жайна чухьа ший достоверный йолаш йола иснад йолаш, достоверный цепочка йолаш дийца къамаьл да из. Иштта из бидӀат шин даькъе хилар хьоахадаьд النهاية في غريب الحديث والأثر яхача жайна чухьа Ибн аль-Асир аль-Джазари яхаш волча Ӏалама. Е беррига Ӏаламнах, аз Ӏамал бувца Ӏаламнах, укх уммата цӀи хеза гӀорбаьнна Ӏаламнах ба, Ӏаламнах болчунна, Ӏалам саг волчунна массанена бовза бовзаш, бовза безаш. ТӀаккха Ибн аль-Асира фу йоах? Ибн аль-Асира йоах: البدعة بدعتان. БидӀат шин даькъе да. То есть пайхамара заман чу, асхьабий заман чу леладаь доацаш, тӀехьарча заманашка гучадаьккха хӀамаш шин тайпара да. بدعة هدى, нийса бидӀат да, то есть дика бидӀат да, وبدعة ضلال, таллара бидӀат да, во бидӀат да. فما كان في خلاف ما أمر الله به ورسوله, Дала, Даьла Элчано даь долаш долча амарна духьал доагӀаш долаш дола керда гучадаьккха хӀама, فهو في حيز الذم والإنكار. Из во бидӀат лоархӀаш да хьона. Во лоархӀача бидӀата цу рамкаш чу доагӀаш да хьона. وما كان واقعا تحت عموم ما ندب الله إليه. Дала дика лаьрхӀа долаш долча, общем, Дала дика лаьрхӀа долаш долча хӀамашта юкъе чудоагӀаш дар. وحض عليه الله أو رسوله. Дала, Даьла Элчано из мо долаш дола дика хӀама хьаде, из дика хӀама да шоана аьнна, нах сутара бе, шийна тӀа сутара бе болаш бола болх, فهو في حيز المدح, из дика лоархӀаш долаш долча хӀаман рамкаш чудоагӀаш да хьона, из дика бидӀат да. ДӀахо кхы а цу бидӀатах лаьца дог дукха къамаьл Ӏодувц цо, къамаьл даьха ца де, из хьоахадаьдац цо. ТӀаккха иштта Абу Шама ал-Макъдисийчо йоах. Е Абу Шама ал-Макъдиси имам ШафиӀий боккха болча имамех имам ва, имам Нававийна хьийха, имам Нававий устаз хинна. ТӀаккха цо йоах, значит, فالبدعة бидӀат, الحسنة, хьасанат долаш дола бидӀат. Значит, вайна хайра бидӀат шин даькъе да, керда гучадаьккха хӀама шин даькъе да, дика лоархӀаш да, во лоархӀаш да. فالبدعة الحسنة, йоах укхо, значит, дика лоархӀаш дола бидӀат, متفق على جواز فعلها, Ӏаламнаьха барт тайна да из хьаде мегаргда. Дика лоархӀаш бидӀат дале, из хьаде мегаргда. ТӀаккха والاستحباب لها, из хьадар маьл болаш хилар, из хьадар дикагӀа хиларна тӀехьа барт тайна да. ورجاء الثواب لمن حسنت نيته فيها. Иштта цӀена ният долаш, из хьадаь волаш волча сага маьл хилар сатувсаш. وهي كل, из фу я аьлча, из малагӀа бидӀат да аьлча, كل مبتدع, керда гуча мел даьккха хӀама да из, موافق لقواعد الشريعة, шариӀата къаваӀидаш, шариӀата правилаш соответствовать деш долаш, غير مخالف لشيء منها, цу шарӀа къаваӀидаш цхьаккха къаӀидата противоречить деш доацаш. ولا يلزم من فعله محظور شرعي, шарӀано во лоархӀаш дола хӀама из хьадаьдар аьнна цунах хьадоалаш доацаш. Цу тайпара долаш дола бидӀат да из, пайхамара заман чу, асхьабий заман чу хинна деце, из дика лоархӀаш бидӀат да хьона, из хьаде йиш йолаш да хьона, хьадича маьл болаш да хьона, йоах цар. ТӀаккха тхьовра аьлар-кх вай, Ибн Раджаб ал-Хьанбалечо аьлар, цу бидӀатах лаьца ший къамаьл деча хана, из бидӀат да ما أحدث, керда гучадаьккха хӀама да из, пайхамара заман чу, асхьабий заман чу хинна доацаш, مما لا أصل له في الشريعة يدل عليه, шариӀатагахь цхьаккха цунна тӀа нийсвеш цхьаккха бух боацаш дола хӀама да из. وأما ما كان له أصل من الشرع يدل عليه, цхьабакъда нагахьа санна шарӀангахь цунна тӀа нийсвеш, Именно цу тайпа, именно из хӀама обозначать деш дийна деце, общем дийна, цун тӀа нийсве нагахьа санна бух бале, فليس ببدعة شرعا, шарӀан меттагахь бидӀат дац хьона из, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха хӀанз укхо ма йоахий, нагахьа санна шарӀан, цун тӀа нийсве шарӀанга бух бале, бидӀат лоархӀаш дац. ТӀаккха цхьаькха Ӏаламнаха хоаттаргда вай. ХӀанз вай къоастаде гӀерташ долаш долча хаттаргахь, мовлат хаттаргахь, цу РабиӀул-Аввал бетта чу къаьстта сакъердалуш, 12-гӀча дийнахьа къаьстта сакъердалуш, нах вӀашагӀбеттабалар, цар сагӀаш телар, салот даккхар, Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Пайхамар шоашта валар гӀадбаха, цунца сакъердалуш, масала, Къуръан дешар, масала, сагӀийна хӀама далар, или чубийха-бийха нах Ӏоховшабаьр, ше волча чу оттадаьр. Из Пайхамар дунен чу валарца сакъердалуш АллахӀа хам беш, цу хӀаман тӀа АллахӀа хоастам беш, нах чу а бийха, царга яа хӀама яийтар. Цигача Элча хоастабеш йолаш йола цхьацца байташ ешар, из болх шарӀанга бух болаш ба из, бух боацаш ба из. Нагахьа санна укхо ма аьларий, акхар ма аьларий, укхо Ибн Раджаб аль-Хьанбалечо, нагахьа санна шарӀанга бух бале, бидӀат, шарӀано бидӀат алац цо, бидӀат оале а, шарӀано лоархӀаш дола бидӀат дац из, то есть шарӀано лоархӀаш дола бидӀат фуд, дина духьалдар да. Ер нагахьа санна шарӀанга бух бале, бидӀат лоархӀаш дац из, Пайхамара заман чу, асхьабий заман чу хинна деце, меттагахь бидӀат оал цунна, шарӀангахь, Ӏарбий дина шарӀангахь бидӀат алац цунна. ТӀаккха цудухьа вай хӀанз хьожаш да-кх Ӏаламнаха цун бух болаш ба аьннад е бац аьннад. Бух бийца бий цун вообще, шарӀанга бух ба йоахий цун Ӏаламнаха. Масала, Хьафиз Ибн Хьаджар Ӏаскъалани. Ибн Хьаджар Ӏаскъалани вайна массанена вовзаш ва. Особенно хьадис Ӏилмангахь чӀоагӀа болча Ӏаламнаха волаш, лакхерча дарже волаш, хьадис Ӏилма шийна санна кхычунна довзац аьнна ала йиш йолаш, Фатхьул-Бари, Сахьихь аль-Бухари шархь а даь, дуккха уж доацаш кхыдола дола жайнаш даь, Ӏалам саг ва-кх Ибн Хьаджар Ӏаскъалани. Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис йоах, масала, СуютӀичо доаладаьд «Аль-Хьави лиль-Фатава» яхача жайна чухь, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис аьлар из. قال, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис аьлар: وقد ظهر لي, сона гучабаьннад, ظهر لي تخريجها على أصل ثابت. Цу Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваьча дийнахьа сакъердадала йиш я. Цу чухь уж мо долаш дола хӀамаш гучадаха йиш я. АллахӀа хам беш сагӀа дала йиш я, вӀашагӀкхета йиш я, яа хӀама оттае йиш я. ТӀаккха Пайхамар хеставеш йола байташ еша йиш я. АллахӀа хам беча наькъа тӀа, АллахӀа хоастам беча наькъа тӀа из дика шоашта даларах, аьнна, цу хӀамана бух болаш гучадаьннад сона, тишчими саца бух болаш гучадаьннад сона, йоах имам Ибн Хьаджар Ӏаскъалани. وهو, из фуд аьлча цун бух, ما ثبت في الصحيحين, Бухари, Муслим чухь тишчими саца къамаьл да-кх. Из фу дар, من أن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар вар аьнна да-кх, قدم المدينة, Мадинате кхаьчар из, فوجد اليهود, яхӀудаш гучабаьлар цунна, يصومون, марха кхоабаш, يوم عاشوراء, Ӏашура дийнахьа, вай массанена довзаш да-кх Ӏашура ди, вай массане кхоаб из марха. Ӏашура дийнахьа марха кхоабаш бар жугтий. فسألهم, дӀахаьттар Пайхамаро царга: «ХӀана кхоаб оаш ер марха, фу бахьан долаш кхоабаш да оаш?» فقالوا, цар аьлар: هو يوم أغرق الله فيه فرعون. Тхьовра Мусайна тӀехьаваьнна, Мусайна зулам де ФирӀавн тӀехьаваьннача хана, ФирӀавна Дала форда чу Ӏочувахийта дола ди да из. ونجى موسى, Муса хьакӀалхарваьккха ди да из. Из бахьан долаш, из событи хиларах, иштта Муса кӀалхарваккхарах, فنحن نصومه. Цудухьа из кӀалхарваккхарах, из событи бахьан долаш, شكرا لله, АллахӀа хам беш, АллахӀа хоастам беча наькъа тӀа кхоаб оаха из, аьлар цо. ويستفاد منه, цунах хьаэц вай, йоах имам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис, فعل الشكر لله, хоастам беш долаш дола хӀама, АллахӀа хам беш долаш дола хӀама хьадар, على ما من به في يوم معين, определённо цхьан дийнахьа Дала хьона даь долаш долча дикан духьала хам бе йиш йолаш хилар, хам беш болаш бола дика болх хьабе йиш йолаш хилар. Из фу дар? Дала даь дола дика, من إسداء نعمة, цу дийнахьа цхьа ниӀмат далар да, أو دفع نقمة, е цхьа во, цхьа бала юхатохар да. Цхьа ден чу хьона бала юхатеха бале, или цхьа ден чу хьона дика гучадаьккха дале, из цу дийнахьа, из ди хьатӀа ма денгехь, цу дийнахьа Из хьона денна долаш дола дика бахьан долаш, цу дика духьал АллахӀа хам беча наькъа тӀа дика хӀамаш хьаде, цу хӀаманца сакъердалуш, дика хӀамаш гучадаха йиш йолаш хилар хьаэц вай цу хьадиса, йоах Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис. Ва тӀаккха, والشكر لله, йоах Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис, из АллахӀа беш болаш бола хам хьона деннача дикан духьал, АллахӀа Ӏа беш болаш бола хам, АллахӀа Ӏа беш бола хоастам, يحصل, хьахул хьона, بأنواع العبادة, тайп-тайпара Ӏибадаташца. كالسجود, сужуд дарца хьахул хьона, والصيام, марха кхабарца хьахул, والصدقة, сагӀа даларца хьахул, والتلاوة, Къуръан дешарца хьахул хьона, иштта нах чубийха яа хӀама яарца хьахул хьона, иштта пайхамар хеставарца хьахул хьона. Дика мел болаш бола белханца, шариӀато дика мел лаьрхӀа бола белханца хьахул хьона из АллахӀа хам бар, хьона денна долаш долча дикан духьал Ӏа гучадоаккхаш долаш дола хам беш долаш дола наькъаш. ТӀаккха йоах Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис: وأي نعمة, малагӀа ниӀмат да, أعظم, доккхагӀа, малагӀа ниӀмат да дезагӀа, малагӀа ниӀмат да доккхагӀа, من النعمة ببروز هذا النبي, ер пайхамар гучаваларал доккхагӀа долаш малагӀа ниӀмат да, نبي الرحمة في ذلك اليوم, цу 12-ча дийнахьа РабиӀул-аввал бетта ер пайхамар укх дунен чу валарал йоккхагӀа йола малагӀа событие Ӏа хам бе. Цул доккхагӀа долаш дола малагӀа ниӀмат да Ӏа хам бе. Цудухьа цу хьадисах, цу хьадисаша хьаэц хьона, йоах, моллагӀа хьона Дала даь долаш долча дикан духьал Ӏа хам беш хилар, хам бе йиш йолаш хилар, из хам бар дика долаш хилар, тхьовра пайхамара заман чу, асхьабий заман чу из хинна деце. ТӀаккха йоах Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис: وأصل عمل المولد, из мовлат, то есть пайхамар ваь долаш дола ди белгалдаккха, из пайхамар ваь долаш дола ди лерхӀам бар, цу чухьа сакъердам гучабаккхар, цу чухьа дика хӀамаш хьадар, بدعة, бидӀат да из, لم تنقل, хьадена дац из, عن أحد من السلف الصالح, хьалха дӀабаха пайхамара асхьабаш, табиӀунаш, цар цӀерагӀа, цар заманашка хинна дац из. من القرون الثلاثة, хьалха дӀаяхача кхаь поколени чу. ولكنها, цхьабакъда, مع ذلك, из иштта цу заман чу хинна деце а, قد اشتملت محاسنا على محاسن, дика хӀамаш чулаьцад цо. Из цу дийнахьа из мовлат дешаш, из пайхамар ваьнна долаш дола ди, пайхамар гучаваьнна долаш дола ди, пайхамар дунен чу ваьнна долаш дола ди дезадар. Цу дийнахьа из дездеш хьадеш долаш дола хӀамаш, дика хӀамаш да наха хьадеш. وضدها, во хӀамаш да. ХӀана аьлча тхьовра фатӀимиюнаш, из эггара хьалха фатӀимиюнаш из леладеча хана, из фатӀимиюнаш из мовлат, пайхамар ваь долаш дола ди дездеш хӀамаш леладаьд, но цхьабакъда цар из леладеча хана, цу заман чу цар шарӀан чу вӀалла том боацаш дола хӀамаш леладаьд, кхалнах маӀанах вӀашагӀийна болаш, халха болаш, музыкальный инструменташ вӀашагӀъетташ, цунца ашараш лекхаш, цу ашар ладувгӀаш, том боацаш, шарӀан чу том боацаш дола. Уж хӀамаш доагӀа цу юкъе, йоах, наха леладеш. Иштта дика хӀамаш доагӀа цу юкъе. ТӀаккха йоах: فمن تحرى في عملها المحاسن وتجنب ضدها كان بدعة حسنة وإلا فلا. Нагахьа санна цу дийнахьа из ди дездеш, Ӏа хьадеш долаш дола хӀамаш дика хӀамаш дале, шарӀано могадеш хӀамаш дале, масала, сагӀа далар да, нах чу а бийха хӀама яийтар да, пайхамар хеставар да, тӀаккха Къуръан дешар да, салот далар да, ла илахӀа иллаллахӀ алар да, уж мо долаш дола хӀамаш нагахьа санна Ӏа дале Ӏа хьадеш дараш, بدعة حسنة, дика бидӀат хул хьона из. Де йиш йолаш хул хьона, маьл болаш хул, хоза болх хул хьона. Нагахьа санна Ӏа цу дийнахьа хьадеш дараш во хӀамаш дале, шарӀано могадеш хӀамаш деце, тӀаккха ма во бидӀат да хьона из, во хӀама да хьона из, де бокъо йолаш дац хьона из. Иштта Ибн Хьаджар Ӏаскъалани, Ибн Хьаджар Ӏаскъалани хинна волаш вола шайх ва-кх Аль-Хьафиз аль-Иракъи. Из хьадис Ӏилмангахь доккха долаш дола дарже хинна волаш вола Ӏалам саг ва, Ӏаламнаха вовзаш ва. Ибн Хьаджар Ӏаскъаланина хьийха волаш, имам Сахавина хьийха волаш, Валиюддин аль-Иракъина хьийха волаш, ший воӀа. Берригаш хьафиз, хьадис Ӏилмангахь хьафизаш бола ба-кх цо мел хьийхараш. Ер ше Хьафиз аль-Иракъи оалаш ва цудухьа. Цу Хьафиз аль-Иракъичо ше йоах, цу мовлатах лаьца аьннад: إن اتخاذ الوليمة وإطعام الطعام, хьоалчагӀ дар, нах чубийха-бийха яа хӀама яийтар, مستحب, дика хӀама да, маьл болаш хӀама да, في كل وقت, моллагӀча хана чухь хьадича. ТӀаккха فكيف, тӀаккха мишта хургда аьнна хетачоа, йоах, إذا انضم إلى ذلك الفرح والسرور بظهور نور النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر الشريف. Цу РабиӀул-аввал бетта чухь из пайхамара гучадаьнна долаш дола лир бахьан долаш, Ӏа беш болаш бола сакъердам, Ӏа гучабоаккхаш бола сакъердам, хьа самукъадалар, Ӏа цунах дӀатехача, нах чубийхара, именно повод из йолаш Ӏа нах чубийхача, тӀаккха мишта хургдар аьнна хет шоана из, йоах. Просто нах чубийхе баха яа хӀама ийцар а, просто хьоалчагӀ далар а, хоза хӀама, дика хӀама, маьл болаш хӀама ма дий, а цунца пайхамар дунен чу валар сакъердам болаш, пайхамар дунен чу валар бахьан долаш, цун чам болаш, повод из йолаш Ӏа нагахьа санна чу а бийха, нахага хӀама йийтача, из бахьан долаш Ӏа хьоалчагӀ дича, тӀаккха мишта хургда аьнна хет шоана из. ولا يلزم من كونه بدعة كونه مكروها. Из бидӀат дар аьнна, макрух да, во да яхаш дац шоана из, йоах цо. وكم من بدعة مستحبة, масех бидӀат да дича дика долаш, بل قد تكون واجبة, кхы меттел цкъаза хӀама ваджиб долаш хинна да отт, йоах, бидӀат. Ер Хьафизул Ӏиракъи ва ер къамаьл деш вар. Иштта Хьафиз ас-СуютӀийчо, имам СуютӀийчо дийцад цу тайпара къамаьл, цу мовлатах лаьца. Имам СуютӀийс йоах: فقد وقع السؤال عن عمل المولد النبوي في شهر ربيع الأول. Из РабиӀул-Аввал бетта чухь деш долаш долча мовлатах лаьца хаттар дир, йоах: ما حكمه من حيث الشرع؟ ШарӀангахьара хьукам фуд цун, шарӀано фу йоах цун, шарӀано луш йола оценка фу я цун? هل هو محمود أو مذموم؟ Дика да из е во да из? وهل يثاب فاعله أم لا؟ Цун из хьадаь волаш вола, из мовлат даь волаш волча сага маьл лургба цунна е маьл лургбац цунна? Фу хургда цунна, мишта хургда из, хьукам мишта да цунна аьлча? الجواب, жоп да, аьлар йоах цунна. عندي, сона гарга, йоах имам СуютӀийчо, أن أصل عمل المولد, мовлид яхаш дола ший хӀама, из деш долаш дола мовлид яхар фу я? الذي هو اجتماع الناس, нах гулбалар да-кх из. وقراءة ما تيسر من القرآن, шоай аьттув баьнна долаш дола Къуръанах хӀама дешар да из. ورواية الأخبار الواردة في مبدأ أمر النبي, юххьанца пайхамар дунен чу воаллача хана хинна долаш дола хӀамаш дувца-дувцаш, уж хабараш дувцар да из. وما وقع في مولده من الآيات, из дунен чу воаллача хана гучаяьнна йолаш йола белгалонаш малагӀаш яр, малагӀа хозаленаш яр, дуне мишта хоза тоадалар, малагӀа нур гучадаьлар, из пайхамар гучавоаллача хана гучадаьнна долаш дола дика хӀамаш малагӀаш дар дувца-дувцаш, уж хабараш дувцар да из, байтанца Ӏодувце, вешта къамаьлаца Ӏодувце. ثم, цул тӀехьагӀа, يمد لهم سماط يأكلونه, цул тӀехьагӀа шу оттаду царна, яа хӀама оттаю царна, цар из яа хӀама ю цар, وينصرفون, цул тӀехьагӀа дӀайоах къаьстий, дӀаболхаш, من غير زيادة على ذلك, цул совгӀа кхы хӀамаш ца доагӀаш дола хӀамаш ца леладеш. فهو, из мо долаш дола хӀама, цу дийнахьа хьадеш, من البدع الحسنة, дика бидӀатех лоархӀаш да хьона, аьлар имам СуютӀийчо, التي, иштта дика бидӀат да хьона из, يثاب عليها صاحبها, из бидӀат хьадаь волаш волча сага цунна тӀехьа маьл луш. ХӀана аьлча, цунгахьа дар фуд, фу хул цунгахьа? لما فيه من تعظيم قدر النبي, хӀана аьлча, пайхамара моттиг сийлахь йоаккхий яр да хьона из, وإظهار الفرح, сакъердам гучабаккхар да хьона из, والاستبشار بمولده الشريف, из дунен чу валар, сий долаш дола цун дунен чу валар царна сакъердалар да хьона из. Цудухьа имам СуютӀийчо даь долаш дола къамаьл ер да цу бидӀатах лаьца. ТӀаккха кхоалагӀа Аль-Хьафиз ас-Сахавийчо даь долаш дола къамаьл дувцаргда вай. Имам Аль-Хьафиз ас-Сахави. Товр аьлар вай, Хьафиз Сахави, укхун Ибн Хьаджар, малав ер, Хьафизул Ӏиракъийчун хинна волаш вола мутаӀаллим ва-кх цо хьийха, Ибн Хьаджар Ӏаскъалани санна. ТӀаккха Хьафиз Сахавийчо йоах, «Аль-Аджвибатул Мардийя» яха жай да цун. Цо кхо том йолаш жай да цун, «Аль-Аджвибатул Мардийя» яхаш. ХьадисагӀа, цунга тийна долаш дола хаттарашта цо жоп делаш. Цу жайна чу йоах Хьафиз Сахавийчо: «لم يفعله أحد من السلف في القرون الثلاثة». Из мовлат яхаш дола хӀама, из пайхамар ваь долаш дола ди деза дар. Цу дийнахьа уж дика хӀамаш хьадар, пайхамара заман чу, асхьаба заман чу, табиӀун заман чу хинна хӀама-м дац из, йоах. «وإنما حدث بعد», уж заманаш дӀаяьнначул тӀехьагӀа наха гучадаьккха да из. «ثم لا زال أهل الإسلام», цул тӀехьагӀа бусалба наха дӀалаьттар, йоах, «من سائر الأقطار والمدن الكبار», доккхий мехкашкара, доккхий шахьарашка бахаш бола бусалба нах дӀалаьттар, «يعملون المولد», из мовлат хьа а деш. «ويتصدقون في لياليه», цу бийсашка сагӀаш телаш, بأنواع الصدقات, тайп-тайпара сагӀаш, ويعتنون بقراءة مولده الكريم. Из пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дунен чу валар дувцаш йола байташ ешаш. ويظهر عليهم, цу наха тӀа гучадоалаш, من بركته, цу мовлатах хьадоалаш дола беркатах, كل فضل عميم, масса тайпара дикаш гучадоалаш цунна. Цудухьа Хьафиз Сахавичо деш долаш дола къамаьл ер да. Хьафиз Сахавичо цхьаькха «Аль-Аджвибатуль Мардия» яхача жайна чу доаладаьд, Абу Исхьакъ ибн ДжамаӀа яхаш имам ШафиӀий боккха болаш болча имам ва аль-Къади Абу Исхьакъ ибн ДжамаӀа. Цу Абу Исхьакъ ибн ДжамаӀато, из Ӏаламнаха вовзаш саг ва, цхьа моллагӀа Ӏалам саг вац. Цу Абу Исхьакъ ибн ДжамаӀато оалаш хиннад, аьлча, из пайхамар ваьча бийсан ший кулгашца яа хӀама кийчъе, из пайхамар цу дунен чу валарца сакъердалуш, из дунен чу Дала, из дунен чу цу бийсан, цу дийнахьа из дунен чу ваккхарца гӀадвахе, дикача наькъа тӀа хӀама хьаде сагӀа луш хиннад цо ший кулгашца яа хӀама кийчъе. ТӀаккха йоах Хьафиз Сахавичо, цу Абу Исхьакъ ибн ДжамаӀато оалар йоах, са кайоаларе, оалар йоах, са вӀаштӀехьадоаларе, РабиӀул-Аввал бутт хьаболабенна, из бутт чакхбаллалца хӀара дийнахьа теддар аз е кулгашца кийчдеш яа хӀама, из пайхамар цу дийнахьа гучавалара хам беш, АллахӀа баркал оалаш, АллахӀа хоастам беш, из хӀара дийнахьа теддар аз даа хӀама, аьнна, оалар цу Абу Исхьакъ ибн ДжамаӀа яхаш волча Ӏалам саго. ХӀара дийнахьа теддар аз даа хӀама, со аьттув боаларе. Иштта цу Ӏаламнаха хьадеш долаш дола къамаьл да из. ТӀаккха Ибн Хьаджар ХӀайтами, Ибн Хьаджар ХӀайтамис даь дола къамаьл ладувгӀаргда вай. Ибн Хьаджар ХӀайтамис йоах: والحاصل, цунах юххера хьахулаш дар фуд йоах, أن البدعة الحسنة, дика бидӀат, متفق على ندبها. Из дича дикагӀа долаш хилара тӀехьа барт тайна ба Ӏаламнах. Дика бидӀат, из леладича дика хилара тӀехьа, цунах маьл хулаш хилара тӀехьа барт тайна ба Ӏаламнах. وعمل المولد, мовлат, из пайхамар ваь долаш дола ди белгалдаьккха, цу дийнахьа из мовлат дар. واجتماع الناس له كذلك, из иштта цу дийнахьа нах вӀашагӀкхетар, цу мовлата лаьрхӀа, из пайхамар ваь долаш дола ди белгалдаьккха, из ди дездеш нах вӀашагӀкхетар, كذلك, иштта да-кх хьона из, то есть بدعة حسنة, дика бидӀат да хьона из. Дика лоархӀаш бидӀат да хьона из. ТӀаккха тхьовра вай вийца волаш вола Абу Шама аль-Макъдисичо йоах цу мовлатах лаьца. Абу Шама аль-Макъдисичо, Абу Шама Макъдиси имам Навави хинна волаш вола молла ва аьлар-кх вай, цунна хьийха вола, цун устаз ва из. Абу Шама аль-Макъдиси ШафиӀий мазхӀабах болаш, ШафиӀий мазхӀаба боккха болаш волча имам ва из. Цо укхаза бидӀаташ, керда гучадаьха дола хӀамаш дувцаш долаш дола жайна чухьа, из дувцаш, цу лаьрхӀа цу гӀулакха яздаь жайна чухьа йоах укхо, Абу Шама аль-Макъдисичо: ومن أحسن ما ابتدع في زماننا من هذا القبيل, из дикача бидӀат, дика бидӀата чудоагӀаш долча хӀамаех да-кх хьона, укх тхо долча заман чухьа керда гучадаьккха долаш дола хӀама, йоах цо. Из фу дар? ما كان يفعل بمدينة إربيل. Ирбил яхаш йолаш йолча шахьаре деш хинна долаш дола хӀама дар. كل عام, хӀара шера, في اليوم الموافق ليوم مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар ваь долаш долча дийнахьа чухьа хӀара шера деш хинна долаш дола хӀама дар. Из фу дар? من الصدقات, сагӀаш диллар дар, والمعروف, дика хӀамаш хьадар дар, وإظهار الزينة, хозаленаш гучаяхар дар, والسرور, сакъердам гучабаккхар дар. فإن ذلك مع ما فيه من الإحسان إلى الفقراء. Из хӀанз вай Ӏамал дийца долаш дола из хӀамаш, цунца долаш дола мискача наха сагӀа даларца цхьана, مشعر بمحبة النبي, пайхамар дукха везарг хьахайташ да хьона из. وتعظيمه, из пайхамар, وجلالته, из пайхамар веза волга, из пайхамар сий долаш волга, في قلب فاعله, из хьадеш волаш волча сага дег чухь пайхамара моттиг еза моттиг йолга, пайхамара моттиг сий долаш моттиг йолга хьахайташ да хьона из. وشكر الله, АллахӀа хам бар да хьона из, АллахӀа хоастам бар, АллахӀа хам бар да хьона из, على ما من به, Дала даь долаш долча дикан тӀехьа. Из фу дар? من إيجاد رسوله صلى الله عليه وسلم, из пайхамар Дала гучаваккхар дар, الذي, иштта пайхамар вар-кх из, أرسله رحمة للعالمين. Масса долаш долча Ӏаламашта Дала къахетам бе вайта волаш вола элча гучаваккхар дар. Из элча гучавалар бахьан долаш, даь долаш долча дикашта духьала хам беш, цу хам беш, деш долаш, Дала даь долча дикан духьала хам беш, луш дола сагӀаш, из ди белгалдаьккха цу ца къирдалар, из деррига АллахӀа хам бар да хьона, АллахӀа хоастам бар да хьона. ТӀаккха иштта Ибн Ӏабидин аль-Хьанафийчо, Ибн Ӏабидин, из а масса болаш болча Ӏаламнаха вовзаш ва, хьанафий мазхӀабах боккхагӀа болаш болча имам ва. Ибн Ӏабидина йоах: في شرحه على مولد ابن حجر الهيتمي المسمى بنثر الدرر على مولد ابن حجر. نثر الدرر على مولد ابن حجر яхаш, пайхамара вар дувцаш отдельно жай яздаьд Ибн Хьаджар ХӀайтамис, цунна тӀехьа шархь даьд Ибн Ӏабидина. Ибн Ӏабидина йоах: اعلم, дӀахалахь, إن من البدع المحمودة, дика долаш долча, хоастаме долча бидӀатех да хьона عمل المولد الشريف, сий долаш долча пайхамара мовлат дар. في الشهر الذي ولد فيه, из пайхамар ваь долаш долча ден чухь, пайхамар ваь долаш дола ди белгалдаьккха, из ди деза деш, цу денца сакъердам луш, цу дийнахьа из мовлат дар, то есть из АллахӀа хам беш дика хӀамаш гучадахар, сагӀа далар, Къуръан дешар, салот далар, ла илахӀа иллаллахӀ алар, алхьамдулиллахӀ алар. Бусалба нах чу а бийха, яа хӀама яийта, дӀа а дехьа-дехьа наха сагӀа далар, пайхамар хестабеш йола байташ ешар, уж деррига а дика хӀама да хьона, хоастаме хӀама да хьона. ТӀаккха имам Къасталани, имам Къасталанис йоах. Имам Къасталани «إرشاد الساري شرح صحيح البخاري» аьнна жай яздаь волаш вола имам Къасталани ва, из Къасталани массанена вовзаш ва. Цо яздаь «المواهب اللدنية» аьнна пайхамара вахара, лелара яздаь жай да отдельно. Цунна тӀехьа имам Мухьаммад аз-Зуркъанис даь долаш дола шархь да. Цу чухь йоах имам Къасталаничо: فرحم الله امرأ, Дала къахетам болба цу сагах, йоах, اتخذ ليالي شهر مولده المبارك أعيادا. Из пайхамар ваь йолаш йола бийсаш, Ӏийдан бийсаш санна еза еш, из бийсаш еза яц, цунца сакъердам волаш волча сага Дала къахетам болба. Ер имам Къасталани ва ер къамаьл дар. ТӀаккха иштта хьалхарча наха, хьалхарча заманашкахь, масала, 600 шу хьалха, 700 шу хьалха, 800 шу хьалха, из мовлат, из пайхамар ваь долаш дола ди деза деш, наха белхаш леладаьдий аьлча, масала, Шамсуддин аль-Джазари яхаш Ӏаламсаг ва. Шамсуддин аль-Джазари яхаш волча Ӏаламсаго яздаь жай да пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу валарах лаьца яздаь. «عرف التعريف بالمولد الشريف» яхаш. «عرف التعريف بالمولد الشريف». Цу чухь йоах Шамсуддин аль-Джазари. Шамсуддин аль-Джазари а берригача Ӏаламнаха вовзаш саг ва. ШафиӀий мазхӀабах волаш, усул Ӏилмагахь Ӏаламсаг волаш, хьадис Ӏилмагахь Ӏаламсаг волаш, боккхагӀа болаш болча Ӏаламнаха Ӏаламсаг ва. Цо йоах: وكان مولده, пайхамар, الشريف, сий долаш дола пайхамар вар, гучадаьлар йоах بالشعب, ШиӀб яхача метте, وهو مكان معروف متواتر عند أهل مكة. Из ше волча заман чухь деш къамаьл да укхо дер. Из ШиӀб яха моттиг, йовзаш моттиг, массанена хьалха дӀабахачарна, тӀехьа тӀабоагӀачарна, массанена йовзаш моттиг, Макка бахаш болаш болча наха массанена йовзаш моттиг из. يخرج إليه, цу метте дӀаболх йоах, أهل مكة, Макка бахаш бола нах, كل عام يوم المولد, из пайхамар ваьча дийнахьа, хӀара шера из пайхамар ваь йолаш йолча моттиге дӀаболхаш, ويحتفلون بذلك, цу метте сакъердалуш, цу метте пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваь ди дезаду цар. أعظم من احتفالهم بيوم العيد. Ӏийд ди дездечул чӀоагӀа из ди дездеш ба уж. Цига дӀабаха баха. Иштта тхьовра вай дийца долаш дола «Ал-Мавахибул Ладунния» яхаш дола жай, цу чухь имам Къасталаничо йоах, из пайхамар ваь долаш дола ди Ӏаламнаха юкъе разногласи юча метте, وقيل, цхьаболчар аьлар йоах, ل12 ربيع الأول, 12-гӀча дийнахьа дунен чу ваьлар пайхамар, аьнна. وعليه, цунна тӀатайжа, цу 12-гӀча дийнахьа Да хьона عمل أهل مكة, Маккара бахаш болаш болча наха лелабеш бола болх, في زيارتهم, цар деш дола зерат, موضع مولده في ذلك الوقت, 12-гӀча дийнахьа баха-бахе, из ди дездеш, цунца цакъерна луш, пайхамар ваь долаш дола ди белгалдаьккхе, цу дийнахьа, цу 12-гӀча дийнахьа баха-бахе, тхьовра Шамсуддин аль-Джазаречо даьча тайпара къамаьл, баха-бахе, цу 12-гӀча дийнахьа, цу метте из ди белгалдаьккхе, из цакъерна луш, пайхамар хеставеш, عليه أفضل الصلاة والسلام, болх лелабу цар. ТӀаккха Ӏаламнаха е хӀанз укх пайхамара мовлатах, عليه الصلاة والسلام, пайхамар дунен чу валар ди дездар, цунца цакъердалар, цу чу хьадеш дола дика хӀамаш, дуккха дика хӀамаш Дала хам беш, из пайхамар валара хам беш, дуккха дика хӀамаш хьадар, из хӀама дика хӀама да, хоастаме хӀама да, из маьл лургболаш хӀама да, хьадис Ӏилманга хьафизаш болаш бола боккхий Ӏаламнах, тхьовра вай вийца вола Ибн Хьаджар Ӏаскъалани, тхьовра вийца вола Хьафизул Ӏиракъи, Хьафиз Сахави, Хьафиз Суютӏи, Ибн Хьаджар ХӀайтами, Ибн Ӏабидин, тӀаккха имам Къасталани, тӀаккха вай тӀехьара аьнна волаш вола, кхы дӀахо дӀа мел болаш вола, уж боацаш, кхы дӀахо дӀа мел болаш вола, са яваргвоацаш дуккха Ӏаламнах ба, цунгахь къамаьл дийца тахан вай кӀира Ӏохайша, вай жайнаш тӀакӀалдар доахаш дагӀа, вай тӀакӀалдар даьха даргдоацаш, цар къамаьл вай дувца оттий, дийца а даргдоацаш, дуккха эзараш, эзараш, эзараш Ӏаламнах ба, укх масайтта бӀаьшера ӀобоагӀаш болаш, из болх лелабеш, тахан из уммато из болх лелабеш ба, дика болх ба яхаш. Цхьабакъда, тхьовра Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис, имам Суютӏис ма аллара, из ди дездеш, из бутт безбеш, цар деш долаш дола хӀамаш дика хӀамаш дале, шарӀанга допустимый хӀамаш дале, шарӀано могадеш, шарӀано маьл луш долаш дола хӀамаш дале, дика хӀама да цар деш дар, цхьабакъда шарӀано могадеш доаца хӀамаш дале, цар цу дийнахьа леладеш дар уже, цар леладар уже харцахьа долаш дола, де йиш йоацаш йола бидӀат да. ТӀаккха бусалба нах 8 шу, 800 шу, 900 шу хьалха денз хьа, из мовлат деша а дешаш, из мовлат да пайхамар ваь долаш дола ди белгалдоаккхаш, РабиӀул-аввал ди белгалдоаккхаш, цунца пайхамар варца сакъердалуш, из цунца дика хӀамаш хьа а деш, нах чубийха сагӀа луш, дӀадихьа сагӀа луш, пайхамар хоаставеш, عليه الصلاة والسلام, Къуръан дешийташ, салот дуллаш, لا إله إلا الله оалаш, الحمد لله оалаш, из хӀамаш дика хӀамаш хьадеш латташ да. Бусалба наха мел бахача хана, إن شاء الله, из латтаргда, из доккхалургдац, хӀана аьлча пайхамара хам барал, пайхамар дунен чу валар, цу ниӀмата тӀа хам барал доккхал долаш хӀама дац. Из, إن شاء الله, латтаргда, хургда. Из дика болх ба, хоза болх ба, цхьабакъда ца доагӀаш дола хӀамаш цу юкъе ца леладечахь. Масала, ца доагӀаш долча хӀамаех да, вай цига а нийслу уж хӀамаш, вай юстара даха дезаш хӀамаш да. ДӀа кхалнах боахкаш хул, яа хӀамаш кийчъеш, укх сахьате нах хьабоагӀаргба мовлата, ламаз ха а йохийташ. Цу тайпара мовлат дешар хьарам да. Из мо долаш дола хӀама хьадар хьарам да. ХӀана аьлча Дала хьона тӀадилла фарз ламаз ха а йохийташ, из болх лелабе бокъо яц. Из Дала даь долаш долча дикан духьал хам бар дац. Из Дала даь долаш дола дика ӀотоӀадар да. Цудухьа эггара хьалха Дала даь долаш фарз хьалхадаккха деза. ТӀаккха уж мо долаш дола хӀамаш, тоам боацаш дола хӀамаш юкъера дӀадаьха-даьха, дӀахо дика хӀамаш хьа а деш, пайхамар хоаставеш, عليه الصلاة والسلام, сагӀа луш, чубийха нахага яа хӀама юийташ, тӀаккха салот дуллаш, Къуръан дешаш, цу тайпара нах вӀашагӀтеха, из болх безбар а, из болх белгалбаккхар а, из дика болх ба, хоза хӀама да. Дезачун долаш да, ца дезачун низагӀа вай каш дола йиш яц, дайта йиш яц, хӀана аьлча ца дезачун низагӀа хӀама дийзийта йиш мичай, фу дергда вай? Де хӀама дац тӀаккха. Цудухьа дезачун долаш да, дезачун, и укх миссел бола Ӏаламнаха хьааьнна долаш дола къамаьл основани йолаш я, укх Ӏаламнаха дийца долаш да. Боккхий фикъхӀа Ӏаламнахгахьа Ӏаламнах болаш, хьадисагахьа Ӏаламнах болаш, Ӏарбий меттагахьа Ӏаламнах болаш, Ӏакъидатагахьа Ӏаламнах, тафсирагахьа Ӏаламнах болаш, хьадисагахьа Ӏаламнах болаш, массадола Ӏулумашкахьа болаш бола Ӏаламнах болаш, Ӏаламнах ба из къамаьл хьадеш бар, из вайна цунах кхоачам ба, إن شاء الله تعالى. Дала аьннадале, цу наькъа тӀа вай дӀа а хургда, АллахӀа пурамца, из дика, цу диканах вайна беркат хургда, тхьовра Сахавис ма аллара, цун беркат да, массанена тӀасоцаш да, доккхий беркат да, цунгара кхоачаш да аьнна. Из имам Сахави хьаяхар со вац. Имам Сахави хьафизул хьадисагахьа хьафиз волаш воккха Ӏалам саг ва. Цудухьа вай Дала ше аьннадале, укх хаттара, укх мовлата лаьца кхы а хаттараш да, дуккха хаттараш нийслу, наха хьахетт, иштта йоах, вешта йоах. ТӀаккха дуккха хаттараш, иштта хаттараш, цхьан тӀехьа тӀайоагӀача записашкахь, вай вӀаштӀехьа ма доалла, Ӏаламнах тхьовра Къуръано ма аллара: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», шоаш ца хой Ӏаламнахага дӀахатта алар тара. Ӏаламнахага дӀахоатта, вайшкара хӀама а дац, иншааллахӀ. Вайшкара хӀама гучадоаккхаргдац. Ӏаламнахага дӀа а хоатташ, цу Ӏаламнаха хьоха хьожаш. Укх уммата хьалха латташ бола укх Ӏаламнаха хьоха хьожаш, дӀахоатта а хоатташ, болх бергба вай, дӀахо долаш дола хаттараш, дезачун дезаргда, ца дезачун дезаргдац, леладечо леладергда, ца леладечо леладергдац, вай сага хӀама каш долаш дац, сагагара хӀама хьадоаккхаш дац. Дала ше аьннадале, цу наькъа тӀа дӀа а хургда, тӀехьа тӀайоагӀача заман чу а, тӀехьа записаш дезачун, дӀаэца безам болчун дӀаэцар духьа, дӀаэцийтар духьа дӀабелгалде я записаш еррига, иншааллахӀу таӀала. АллахӀа ше пайхамар дукха везаргахь совдоахалда вай. Из пайхамар дукха везарца дикаш дергахь совдоахалда вай. Из пайхамар дукха везар бахьан долаш, из пайхамар валара вайна даь долаш дола дикан духьала АллахӀа хам баргахь совдоахалда вай. Дала ше цу ниӀмата хам бар вай дега чухьара дӀа ма доаккхалда, вай уйлашкахьара дӀа ма доаккхалда. Дала дикан тӀа барт тоаболба вай, воча хӀаманах Дала лорадолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.